Видео басталмастан бұрын, достар, давайте дәл қазір бәріңіз лайктан басып, подписация етіп, колокольчикті басып кетейік. 200 мың подписчикке азақ қалады, так что бәріңіз тіркеліп, бірге 200 мыңға жеткізіп тастайық. Ой, байна, палдадан шыға алмай қалған бала кетті, так, мына жерден шығып кетті солайыншы. О, все, не қылды мына палатының ағашынан шыға алмай қалдық қой. Ой, мынау затты өшірмін ғой, все, үйге қайтайын мен ондай болса. Так, мына затты тұрай осын шыладың, керек емес қой маған бәрі. Так, лоткамен айналып барсам ба екен, жай лоткамен бара салайын. Так, түрмен балық аулап. Так, қой ауылға қайтайын да деген. Оппа. Так, все, осы жақпен ауылға қайтайын болады. Пока тағы балық алып кетейінші. Так, ертең тағы келіп мында демалып кетемін, так что тұрайсын. Ей, бәріңе сәлем достар, сенімен бірге мен Дейлин, достар, қалайсыңдар? Ойбай, мында спортшы ғой. Кетей. Так, кәне бір балық алып кетейік достар, қазір ауылға қайтатын боламын. Так. Так, кеткен сияқты, кеткен сияқты. Так, достар. Опа, все, бір балық ұстадым, достар. Гарча мен кеше деген мында бір осы өзеннің қасында осы жерде палатта барып дем алдым. Так, все, қазір ауылға қайтатын боламыз. Давай, достар, лайктан басып каналға тіркеліп отырайық. Так, базар жоқ кетті кеше. Ана жақта деген өте керемет болып тұр. Все, ауылға қайтайық. Ауылда не болып жатыр екен, достар? Так, ойкен ауылға қайтайын. Так, ауылға. Ойбай, нонза дей. Эй. Не отыр мында вообще? Чё за? Не зат нау? Меч ба нау? Ей ба нау, алмазный меч ба нау деген? Бұл не істе жатыр? Дәу алмазный меч. Чё за? Эй, жетелдер? Мұнда не отыр? Жетелдер бі қаптап кетті. Эй, не отыр мұнда түсіндіріп берші? Өзіміз де білмейміз сон. Сон бүгін таңертең тұрсақ бұнда дәу алмазды меч жатыр ғой. Білмейсіңдер ма сендер да? Ей не? Мұнда алмазды дәу меч жатыр болса мынаны қараң. Так, түсінбедім. Кәне бүйтіп полезрені үлкейтіп көрейінші. Ей ба досым, мынаны қараңшы қандай алмазды жатты жатқан меч. Ойбай, не секіріп кеттім мен. Дәу бір алмазды меч жатыр. Так, түсінбедім достар. Так, ойбай, ойбай, так, опа, опа, достар, ладно, үйге заттарымды қойып шығайын мен деген, так, үйге заттарымды қойып шығайық кәні, айшоқ қайды екен, айшоқ кетіп қалған ба, жоқ, бүгін айшоқ жоқ қой достар, так, мынаны қалдырып кетті, так, мен грядкамды жинап, еба, ей, мына меч, мен грядкамды сындырып тастаған ба, мә, мұнда грядкам жоқ қой, шетелдеріне қаптап кеткен. Чё за? Я кайсе бонус дегене мен грядкам бұзып кетті еще деген. Ай, ёма, еш кайсын көрген жоқсыңдар ма? Жоқ, көрген жоқпыз. Ой, ёма, бұндай достар гигант мечте кім алдырып кете алады вообще? Қараңызшы. Вообще, мынандай гигант мечті білмеймін ал. Гигант біреу қалдырып кетеді. Бірақ өзі қайда оның? Ізі жоқ. Не ешкім көрмеген оны. Мә, ойбай, ешкім көрмесе. Атмосфера камералар қойып тастап алды. Так, ладно, қазір көретін боламыз олап тұрсын. Бірінші аяқта грядканы жинап тастайыншы мен онда деген. Мә, досым, ана грядкам сындырып кетті менің деген. Кім сындырса да білмеймін. Қазір ауылдың камераларынан қарайтын боламыз, достар. Так, түнде не оған? Жетелердің айтуы бойынша, достар. Таяптен тапсақ уже мешті, значит, түнде келген болып тұр ғой біреу. Бұны кім істеп жүрген білмеймін достар. Еще үйде айшуақ бар еді. Айшуақ та жоқ достар, білмеймін қай жаққа кеткенін. Так. Опа, все. Айшуақ та жоқ. Мұнда меч жатыр. Айшуақтың қатысы бар ғой деймін, бар ғой достар мына мечке. Так, опа. Опа. Опа деп секіріп достар бүйтіп деген. Хоп. Деп сальтолатып жүрсең бүйтіп. Ойбай. Все, достар, кәні мынаны қойып шығайын. Ебо, қазір деген ауылдың камера запистарын қарайтын боламыз, достар. Так, камераларын түнде не оған. Вообще не понятно. Қараңызшы, мына алмазды меч. Девск істедім деген ғой. Мынандай гигант мечті бірінші рет көріп тұрмын, достар. Так. Кәні, достар, мында камераларды қарайтын боламыз ауылдың. Мынандай гигант меч. Мә, досым, мен грядкам жалқы болып тұр, бар ғой. Мен грядкам тым жақсы күнде істейтін грядкам, бір меч келді.
сындырып кете салды энди граткан кайтадан салып керек деп агач алып келип мындай боттасын суу куйуп достор эне онда камераларды кабетин болабыз кызым ноутбугумдан өзүм ауылдын камерасына кошуп кебетин болом так кенке көрөйк достор так ауылдын камераларына калай кебетин мында деген так кайсы мына бизде церквада бир камера болгон экен кайсы сону кошуп кебет көрөйк достор так опа опа так все кен көрөйк достор Kaşım gerek lan. Ulan benim ne içim? Ne sandı? Tak bol kaçtım ben. Bana zombi attım. Koyma işin. Tak kaşık kaşık. Oo? Bro gigant bok bitken ba? Gigant zombiler men kırılıp. Aaa sulukken bizden oldu. Gigant zombiler çağırırsam. Kutlarıp kalan iyi mi için sıra kaşık bitken ba? Giganttar aptan ovaladı. Сүнкті болды. Такна меч. Жа, я қабылып атқан кезінде достар көрдім мен ол деген қолына меч түсіп қалды. Ана зомби деген ұрып қоны қолына меч ұшып кетіп, осы жерге түскен болып тұр ғой достар. Еба, мына проның гигант мечі нанғырын. База жоқ, мына не істейсің енді? Мынандай гигант мечті бірінші рет көрдім достар. Қараңыз. Мына деген неше блок мынау деген? Мен өзім мынандай мысалы, мына мечті қараңыз. Чё за мынандай биринчи бит көрүп турмансың достор вообще эмне айтарыңды билмейсиң го так маганда мына жерде гираткимди кайтып восстановить этүү керек мына мечти калай алып тастайт экен сонун билмейм достор маган мына жерге гиратким кайтадан салуу керек десем болмойт мынау деген айтпесе так кайтадан гираткимди орнотуу керек мында мен казыр орманга барып кататын чыгармын достор так опа менде даже каска менде деген киркам да топорум да жок десе бир барып деген жаткылып кайтайын десең топор да жок жарайт эчтеңе этпес казыр деген ана жака барып достор агач сынап истеп алам мен достор маган кызык болуп тур да бро калай гигант болуп кеткен бро достор кадимги өзүбүздүн бро гигант болуп кеткен гигант болуп гигант зомбилер менен кырылып жүр ма биринчи рет көрүп турмун достор гиганттын гигантпен кырылганын көрүп турбу экен десе аны карайң ана меч деген наяктан көрүнүп турбу дээ болуп база жок ана алмазный мечти достор мен көтөрө алмайм э маган да гигант болуп кетип сөйтип деген өзүңө меч алып алсаң достор дерзип кететин чыгар э андай гигант мечпен жүрсөң өзүңдү гигант болуп алып вообще офигенно кетейин деп тур так азыр агач чалып тастса мен гиратка салатын болом так жалпы видеону салай достор лайктан басып каналга тиркеле кетиң опа мында сыйлар жүр короче достор осымен видео аякталат сиздермен болгонмен дейин достор короче деген бүгүнкү видеодо аныктадык бул гигант мечти ким калтырып кеткенин билдик калай болду соң баарын көргөн болот айтпакчы ана камера тур ма экен жана соңунда запись өчүп калды го ана про деген начти сындырып кетти ма мына камера стими глюч этип калды го пронун бир жери тегип кетти ма содан мына камера істемей қалды достар короче достар осымен видео аяқталады видеоны сол лайктан басып әрине каналға тіркеліп кетің сіздермен болғанмен дейін достар аман так кездескенше достар сау болыңдар давайте